Yüce ormanda büyük bir ağaç vardı. Bu ağaçta yaşayan Suzy adında bir sincap yaşardı. Suzy uyandı ve güne merhaba demek için kovuğundan dışarı çıktı. Daha sonra kahvaltı için ağaçtan inip ormana doğru hareketlendi. Zemine ayak bastığında ışıltılı, parlak kanatları olan bir kelebekle karşılaştı. Kelebek adeta süzülerek ormanın içerisinde dans ederek kanatlarını çırpıyordu. Fakat Suzy o kadar etkilenmişti ki karanlık ormana girdiğini fark ettiğinde çok korkmuştu. Kelebek de ortadan kaybolmuştu. Fakat Suzy'nin çok korktuğunu gören kelebek onu tekrar evine götürmek için yanına geldi. Suzy çok mutlu olmuştu. Ağaçların arasından tekrar evinin yolunu tuttu ve yuvasına geldiğinde mutluluk gözyaşları döktü. Kelebekle birlikte yuvasında mutlu bir uykuya daldı. Her şey geride kalmıştı.